يا رب. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها قال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فأسد به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارية وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين ترى الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لا ينبذن في الحطمة أما أدرك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عامة ممددة. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألقى كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. لا إله إلا الله والله أكبر والحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله الفتح رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك استغفر إنه كان توابا. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم
أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد نبيا ورسولا بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا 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 على دين الإسلام يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين
يا قوي يا متين اغفر شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين شرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين شرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين شرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبدي يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 بحق المعبود إلى يوم الموت لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نسر فمن كرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن بيت الطاهرين الشام المتدين التابعين عن بيتين يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
الفنان سيدنا حبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله وصحبه أجمعين وذريته وآل بيته وإلى روح سيدنا مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وأصوله وفروعهم بأن الله يرجى رجال في الجنة ويكثر مصوبتهم ويضاعف حسناتهم وينفذنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركات وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم في الدنيا والآخرة بشر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. البدر سيدنا المستهدر عبد المفاق مقدم محمد بن علي بعلي والفاق مقدم الثاني الشيخ عبد الرحمن الثقاف قطب الفخر الوجود الشيخ أبي بكر بن سالم وأخي عنكر بن سالم وجميع ساداتنا آل بابي بعلوي وسلم وفروعهم أن الله رجال في الجنة وينشر مسوبتهم ويضاعف حسناتهم وينفعنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم ومركماتهم في الدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. البدر أرواح سادنا سفيان أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغربها وأصولهم وفروعهم أن الله يرجى رجال في الجنة وينشر مسوبتهم ويضاعف حسناتهم وينفعنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم في الدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفتنان سيدنا أحزاق بالراتب كل بالرشاد والغوث العباد والبلاد حبيب عبد الله بن علوي المحمد الحبيب عبد الله بن محمد الحداد وكل بالأنفاس الحبيب عبد الرحمن الحبيب عمر بن عبد الرحمن الأطل والشيخ علي بن عبد الله بار سيدنا قطب الرباني الشيخ بقدر الجيلاني وقطب البلاء الحبيب علي بن محمد الحبسي والحبيب حسين بن أبي بكر الإدري والحبيب عبد الله بن محمد الأطل والحبيب الشيخ بن أحمد بفقيه والحبيب عبد القادر بن الشقاب علوي الشقاب والحبيب محمد بن إدريس الحبسي وقطب الغوث الحبيب أبي بكر بن محمد الشقاب والحبيب جعفر بن شيخ الشقاب والحبيب صالح بن محسن الحامد قطب الفرد الحبيب عبد القادر بن أحمد الشقاب سيد العلامة السيد محمد بن علي المالكي وجعل وحي أولياء الدساء في الجاوية سيد الشيخ عبد الأسمرقندي وسيد الشيخ إبراهيم سنان بونang الشيخ عبد الجبار وجميع أولياء في كل زمان ومكان وأصولهم وفروعهم أن الله يرجى رجال في الجنة وينصر مسوباتهم ويضاعف حسناتهم وينفعنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم في الدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفضل أرواح كافتهم بدل أشوان ووالدينا مشايخنا في الدين ذوهم كلك علينا وأموات هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أموات المسلمين وأحيائهم إلى يوم الدين أن الله في الله مرحم ويفرج كروب المسلم مرحم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على هدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرفهم عن زرارهم ويكفينا إياهم شر في الفتن والمحن والمؤذين متعديين من قريب أو بعيد ويخي أسعارهم ويغرجوا ويوزروا أمطارهم ويؤتي كل سائل منا منكم سؤاله مأموله على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بحسن وهو راض عنا في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم بسر الفاتحة.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عليم سري منا لا تهتك ستراءنا وعافنا. يا عالم سري منا لا تهتك ستراءنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم سري منا ستراءنا وعافنا عنا وكلنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وهو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وهو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزا نبينا من أمته. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا آمن الخائفين آمنا مما نخاف. يا آمان الخائفين سلم. آمان الخائفين نجينا مما نخاف. يا آمان الخائفين آمنا مما نخاف. يا آمان الخائفين سلمنا مما نخاف. يا آمان الخائفين نجينا مما نخاف. يا آمان الخائفين آمنا مما نخاف. يا آمان الخائفين سلمنا مما نخاف. يا آمان الخائفين نجينا مما نخاف. يا لطيفا لم يزل ألطف ما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل والمسلمين. يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي ألطف بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي ألطف بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي ألطف بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير. يا الله لنا بالسعادة
بالسعادة يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالشهادة يا الله لنا بالسعادة يا الله يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالشهادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالشهادة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور في كل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimin bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbana bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawaina at-ta'allum wa ta'lim wan naf'a wal intifa' wal mudzakarah wa tadhkir wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah wa du'a ilal huda wa dalalah ala al khair ibtiqa'a wajhillah amaradatihi wa qurbih wa thawabih.
nawaina an naqra'a wa nasraha wa natakallama ala manna wa rasulullah wajdaduna wa aslafuna wa masyayikhna nafa'ana Allah bihim ma bi'ulumihim ma bi anwarihim fid darain amin ya rabbal alamin. Tuzurakum bil darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'du. Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali sekarang adalah ulama yang perlu dibahas juga kesolehannya dan tingkat keimamannya, yaitu Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Di kitab ini ulama yang disebutkan untuk jadikan panutan dalam fikih 4 ini terakhir di dalam ketasawufan. Wong nek fikih tok tafasak moga dadi wong fasik. Wong menyekel tasawuf tok ora gelem fikih tazandak moga dadi zindik. Untuk itulah wong iku torekohe ya fikih ya tasawuf, ya tasawuf ya fikih. Gak iso dipisah kedua-duanya. Masa aku mau fikih ku ilmu dhahir, aku si tingkatanku ki ilmu batin tingkat tinggi makrifat, justru goblok setengah mati. Nek ana wong ngomong kados ngoten. Karena syariat itu menuju hakikat. Melalui syariat dalane satu-satunya menuju hakikat, yaitu menjalankan syariat. Tidak ada jalan lagi kecuali menjalankan syariat. Bagaimana mungkin gitu loh orang nyampe hakikat tapi tanpa berjalan pada jalurnya. Sepur berjalan di aspal guling, sepur berjalan di air guling. Kenapa? Bukan jalurnya. Kepingin hakikat syariat dulu. Karena radhiyallahu anhu ana sapa Imam Ghazali radhiyallahu anhu au hatta zamani. Iku wong paling salah satu ulama paling nyuwijini ing dalam zamane. Maknanya disendirikan, keagungannya sangat luar biasa, paling ketok dewi di zamannya. Bartafa'at manzilatuhu lan dadi keangkat apa kedudukane Ghazali ala akabiri waqti ing atase pira-pira Ghazali Allahu sinten kudu lebih kelawan bayane min husni sirah saking baguse sirah iku nek cara bahasane reputasi atau haratis sarirah lan kesucian batin wa kamalil istiqamah lan kesempurnaan keistiqomahannya. Luar biasa, iki sing disebut dari sifat sing utama, bagusnya kelakuan itu reputasinya, tidak ada kejelekan cacat di dalam reputasinya. Banyak sih ulama itu banyak sekali, tapi terkadang ada kecacatan dalam reputasinya. Tapi beliau semenjak kecil sampai menjadi ulama terkemuka sampai wafat gak ono cacate blas dalam reputasi beliau. Untuk itulah beliau tak layak untuk dijadikan panutan umat di zaman itu. Bahkan sampai sekarang pun wong sampai dikatakan
ciri khas ulama akhirat iku seneng kitabe Ghazali. Kok ono ulama gak patiyo remen kitabe Ghazali, jangan diikuti, itu ulama dunia. Iku ciri khas, gak usah atik ndelok golek ulama iku sing pundi. Cari ulama yang seneng dengan Imam Ghazali dan ulama yang seneng mempelajari kitabnya Ghazali. Kalau tidak seneng kitabnya Ghazali, jangan diikuti, itu berarti ulama kesasar. Untuk itu reputasi sangat penting sekali. Dan kesucian sarirah yaitu batin. Kesucian sarirahnya semenjak beliau kecil sudah terjaga. Meskipun pada awal masa-masa keulamaan beliau itu beliau dulu menjadi ulama ahli fikih. Oke. Sampai kemudian ketemu seseorang yang kemudian tertarik dengan jalan tarekat orang tersebut, akhirnya beliau menjadi ahli sufi. Ketika awal-awal dibukakan hijab oleh Allah kepada sang Ghazali, dia melaporkan kepada gurunya itu, ya guru, aku ketok ngene guru ning guyu tok. Kamu tahu, apa yang kamu lihat itu adalah tingkatan awal cara bahasa kasaran niku mono, nek cara ketasawufan ibtidak kowe jan. Meskipun fikihne wis kelas aliyah, tapi tasawuf je ibtidak. Akhirnya semakin semangat menjalankan tarekat sufi sampai beliau menjadi orang yang terangkat kedudukannya, bahkan beliau itu menjadi wali orang wali kutub. Beliau orang wali kutub tapi juga seorang sayyid. Wa kamalil istiqamah, dan kesempurnaan istiqamah. Perlu diketahui istiqomah dan dawam berbeda. Kalau dawam itu langgeng, itu dalam segi dohir. Nah, istiqomah itu langgeng dalam segi batin. Kok sing berarti istiqomah itu bukan sembarang orang, Pak. Orang yang beristiqomah itu berarti langgeng dalam batin. Contoh, dengan ini sholat. Dohiri tetap sholat. Oh, dohiri ternyata dia sudah mendawamkan sholat, tapi istiqomah burung. Karena apa? Hari ini kusuk, besok ijik ngiling-ngiling utang, besok lagi kadang kusuk setengah orang, berarti belum istiqomah. Jadi istiqomah itu segi batin. Istiqomah itu adalah orang-orang yang sudah lulus dalam ujian-ujian dunia, dalam ujian-ujian batin, dalam ujian-ujian yang diberikan oleh Allah kepada orang itu. Baru atine wis ajek nikmat di dalam apa yang sudah menjadi keputusannya Allah, dia adalah orang yang istiqomah. Untuk itu orang yang istiqomah itu aslinya derajatnya tinggi. Makanya lebih abdul sangka 1000 keramat. Soalnya apa? Wiridan mawon iku jenengan amalke langgeng. Kreatif iki lho amalke langgeng. Ngerti artinya tapi gak ngerti artinya. Langgeng ngono lho. Ku ada keramatnya. Ada keistimewaannya. Bu nek nyuwuk mandi, bu sak kecap pengucap iku omongane dikabulno Allah Subhanahu wa taala. Iku rotib gurung derajat keistiqomahan, dan ini rotib itu diwaca ing dalam nalikane atine dalam keadaan khusyuk terus langgeng dohir lan batin, maka dia menjadi orang-orang yang khusus di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ngoten, istiqomah itu bukan sembarang orang. Maka dulu itu Imam Junaid dan seorang imam ahli fikih. Imam Junaid itu ahli tasawuf. Meskipun kedua-dua ulama besar, tapi
Kita nanti sembunyi, saya akan melempar batu ke santrimu yang kamu anggap rasa itu sudah aliyah. Siap. Akhirnya sembunyi Imam Junaid dan Imam Junaid ada di sebuah kayak tumbuh-tumbuhan agak ketok. Akhirnya guru aliyah nggak mau kita apa itu, tapi masya Allah guru aliyah itu terus pokoknya ngajar duk mahat ali gitu. Akhirnya melaku iku santri senior nggih paling pintar ranking terus pokoknya. Oke, boleh saya lempar batu, ini monggo kita coba, ini memang percobaan. Lempar wing tas kena apa sirai langsung, aduh kurang ajar, ayo metu sopo sing nyawat aku. Muring. Oh ternyata hasilmu didik ya muring-muring tok. Iki santri sing ngrimu kok ngene. Iya, asayo nek ngono aku pengen nyoba santrimu. Aku gak usah butuh santri senior. Kok kowe tak kei santri sing lagi ibtidak wae lho, gak usah sing aliyah. Akhirnya wis pundi sing jenengan badhe? Jenengan jokke tengene kula. Ku santri cek lagi paling setahun mondok. Dan sawat sing get bisa nek perlu bocor sirahe. Sawat wih, tewas. Hasilnya sungguh mengejutkan Imam Junaid. Kalau santri yang sudah ngajari Mahat Ali tadi itu muring-muring, ini santri junior ini langsung ngomong astagfirullahaladzim, dosa apa ya Allah, saya kok dilempar orang yang tidak saya kenal. Jika saya punya dosa, ampun ya Allah, aku tobat kepadamu ya Allah. Hasilnya sungguh 180 derajat, sangat berbeda. Yang satu muring-muring, yang satu orangnya sabar, bahkan menyalahkan dirinya, bukan menyalahkan orang lain. Kenapa? Karena pentingnya bertasawuf. Hanya fakir tok gak bakal iso derajate munggah dari kepada Allah Subhanahu wa taala. Penting iki, mau fakir tok gak ngarai iso, harus bertasawuf. Tapi yang ngono tasawuf tanpa fakih yo tadi akhirnya zindik. Untuk itu pentingnya bertasawuf. Makanya Habib Zain bin Sumait di dalam kitab ini kita fakih anuto imam papat, Hanafi, Malik, Syafi'i, Hambali. Tapi ingat iki ditancung-cantumkan yang paling bertasawuf, yang paling benar adalah kitab Imam Ghazali. Meskipun tidak menafikan kata ulama-ulama selain Ghazali yang juga menjadi rujukan tasawuf. Tapi untuk yang paling selamat, ikuti apa yang di dalam kitabnya Imam Ghazali. Istiqomah. Beda kan? Satunya ahli dawam menjalankan dalam babakan bersatu, istiqomah wis mencapai derajat enak dipandang Allah, enak dipandang manusia karena dohiri sudah bercahaya. Itu pun juga pernah terjadi kepada Al-Imam Al-Habib Husain bin Muhammad Al-Haddad. Al-Habib Husain bin Muhammad Al-Haddad ini adalah orang yang sangat derajatnya mulia di sisi Allah. Beliau memiliki seorang saudara Al-Habib Alwi. Dua saudara ini sampai dipuji sama Habib Bakar Gresik. Aku tidak pernah melihat dua saudara yang saling menghormati sebagaimana Alwi dan Husain. Kalau misalkan ada dalam satu tempat itu satu acara, kemudian di dalam acara itu keduanya kok diundang dan disediakan kamar. Di satu kamar itu disediakan dua kasur, maka nek salah setunggal gak bakal apa turu tegene kasur. Habib Husain pernah suatu hari masuk dulu ke kamar, Habib Alwi kakaknya belum masuk ke kamar. Dan Habib Husain ketika itu tidur di bawah lantai. Setelah itu beliau ngomong, "Loh Habib kok tidak di kasur?" Kata pembantunya, "Saya tidak berani ke kasur karena Alwi belum datang." Kayak menghormati kakak.
kadang-kadang itu pun umurnya di bawah misanannya. Contoh si A misalnya sama si B, krono si A ini bapaknya lebih tua daripada bapaknya si B, maka si B itu memanggil kakak dalam segi panggilan kak, tapi kadang-kadang dalam segi muamalah sama sekali gak ada hormat, keliru. Padahal di Arab itu tidak ada seperti itu. Dengan ngertos wong habaib atau orang-orang Arab itu memanggil kakaknya gak ada kakak, wis jenenge. Tapi yang ditekankan itu adalah segi muamalahnya. Nek ketemu wong tua diambung tangane. Ketemu orang tua itu nek para habaib itu ngambung 2 kali. Pagi ba'dal mandi, setelah mandi atau setelah sholat subuh itu mencium tangan kedua orang tua, bapak dan ibu. Kok sore setelah mandi sebelum maghrib mencium kedua bapak dan ibunya lagi, itu langgeng. Loh kenapa? Ya barangkali untuk pagi hari salaman kepada bapak dan ibu, mencium kedua tangannya, kedua tangan bapak ibu itu supaya agar diampuni barangkali punya salah ketika malam harinya. Kalau sore menjelang malam itu barangkali di hari itu dia punya salah, dengan adanya kegiatan mencium tangan bapak ibu akhir diampuni Allah, mbok bapak ridho. Iku perlu diamalkan itu nek kepengin sugih, gak usah wiridan akeh-akeh. Wiridan akeh-akeh nek kelas awak dhewe gak pati mandi ngobos kabeh cek maksiat. Wis penting amalkan amaliyah amal para ulama, gak usah maksiat, insyaallah sugih karepe dhewe. Nah, iki Habib Alwi dan Habib Husin tidak pernah saling tidak menghormati, saling menghormati. Habib Husin iki dulu tinggal di Jombang dan juga punya majelis ada di Pekalongan. Lah suatu hari di Pekalongan itu kan banyak musuh-musuh Habib Husin itu, dari orang-orang yang tidak suka tahlilan, dari orang-orang yang tidak suka mauludan. Lah Habib Husin ini ceritanya datang dari Jakarta naik kereta api, numpak sepur sampai tenggene Pekalongan. Di perjalanan itu ketemu sama orang Pekalongan sing golongan gak seneng tahlil, gak seneng maulutan. Ngomong, assalamualaikum, waalaikumsalam. Jenengan badhe tempun ndi? Gua badhe Lamongan. Tenggene Pekalongan. Oh sama, saya juga ke Pekalongan ini. Didelok ketokane kok wajah-wajah Arab. Ditakoki, sampeyan sapa? Jare wong ki, saya Abdullah, kata Habib Husin. Maklum ulama itu kadang-kadang menyembunyikan jati dirinya. Saya Abdullah maknanya kaulane Allah, bukan Husin bin Muhammad. Oh masya Allah Pak Abdullah, berarti bukan Habib Husin ini, mungkin wong sing iki. Ternyata setelah dia ngomong menjalur ke torekoh dia. Kemudian dia mencaci Habib Husin. Saya itu di sana punya majelis saingan, namanya dengan Husin bin Muhammad. Dia belum tahu Habib Husin Muhammad itu siapa. Husin bin Muhammad itu orang sesat. Kak us pokoknya wono moso alawat kok kudu ngadeg. Orang sesat itu. Gak ngerti ilmu itu. Padahal sing dia mengono ku Habib Husin yang di kereta itu. Gak ngerti ilmu, sentek. Dadi tiket mall Jakarta sampai Pekalongan ngentek Habib Husin. Lah sing dienteki wonge nduk ngarepe. Habib Husin mau ngomong, nggih, guyu tok, ndak pernah wajahnya berubah. Nek kowe, pentung wong kok ngene iki. Panas. Beliau tidak berubah wajahnya, diguyoni tok, nggih, seperti itu. Sampai akhirnya ketika itu dia sudah turun sama-sama di Pekalongan turun. Setelah itu Habib Husin dijak sama orang ini. Sudah Pak Abdullah, jenengan mampir griya kula riyin ben kenal saya kok masya Allah seneng dengan karena lihat akhlaknya luar biasa. Semenjak di kereta itu masya Allah delok wajah wali ku pancen trei, wajah wis ketok
wong saleh wong toleh ku ketok. Makanya wali Gusti Allah ku didol aku dipandang itu mesti enak ngoten. Jadi delung gurung akhlake iki jangan ningali foto-fotone para aulia, para kiai-kiai kita, para guru-guru kita, para habaib kita delok wajahe. Lah enak dipandang. Iku durung akhlake. Belum ketika beliau dawuh. Masya Allah lagi delok wajahe. Akhirnya bebas ini diajak ke rumah sama orang ini. Tonggo nih ngerti loh. Iki kok ngejak Husain bin Muhammad iki me opo? Langsung diwarai, he. Kowe ngerti gak sing mbok jak nduk omamu iku sapa? Sapa? Iku namanya Pak Abdullah, katanya juga orang sini. Kowe ngerti itu Husain bin Muhammad. Sapa? Husain bin Muhammad. Iya. Orang sing ngajak saat itu. Iya. Demi Allah, saya tidak percaya itu Husain bin Muhammad. Kenapa? Saya lihat langsung akhlaknya. Bahkan semenjak saya dari Jakarta ke Pekalongan, pembahasan yang ngelek-ngelek Husain bin Muhammad. Tapi kenapa kok dia tidak marah? Akhirnya ketika itu, kalau kalian memang benar mengatakan itu Husain bin Muhammad, maka saksikan sekarang saya pengikut Husain bin Muhammad. Kenapa? Kan lihat akhlaknya. Kayak ngono. Istiqomah batin iki lho angel. Masya Allah, nih istiqomah gerutuk gampang, jongkung sholat gampang, istiqomah batin sulit. Maka itu Rasulullah mengatakan, Innallaha yandur ila suwarikum walakinnallah yandur ila qulubikum. Allah kun delok ndok atimu. Untuk itu kenapa kita itu kalau beramal soleh hendaknya kita itu meniatkan dengan niat guru-guru kita ben oleh kesawapan niatnya mereka. Iki istiqomah batin angel. Maka daripada itu yang diutamakan di dalam sifatnya Ghazali seorang wali kutub ini yaitu husnis sirah, taharatis sarirah, wa kamal istiqomah. Telu iki kudu mbok cekel tenanan. Walam yakhtalif an-naqlu al-mujaddid lid-din lan ora persulayan an-naqlu apa pendapat para ulama anu ing setuhune Ghazali al-mujaddid iku ulama kang nganyar-nganyari lid-din maring agama al-rasil mi'ah ing atase permulaan 100 tahun al-khamisa kang kelima minasini saking beberapa tahun sudah tidak ada persulayan lagi. Nek ulama-ulama yang lain itu ada persulaian, perbedaan. Sing ngomong iki abad iki sing ulama sing mujaddid. Tapi kalau sudah Ghazali lahir di tahun abad kelima, semua ulama sampai sekarang pun mengatakan abad kelima mujaddid Imam Ghazali bila khilafin, tanpa adanya perbedaan di kalangan para ulama. Untuk itu kita beruntung kita memiliki ulama seperti beliau. Wa akhadar anhu fit tasanif lan ngalap sapa Ghazali ing dalam pira-pira karyanya al-adimah kang agung alati lam yusbah kang ora disii ilaiha ing atase tasanif mithal Ihya, semisal kitab Ihya. Tidak ada ulama-ulama yang bisa membandingi dalam segi karangan Imam Al-Ghazali. Itu sampai dikatakan itu ulama sebelum beliau walaupun sampai ulama setelah beliau. Ulama saking gedene kealiman keulamaan Imam Ghazali sampai karangannya tidak bisa disaingi. Ora ono sing koyo kitab dengan Imam Ghazali. Wallahu a'lam bishawab. Untuk itu kita ikuti daripada jalan-jalan ulama-ulama iki ben gak bingung. Terutama zaman sak mangken iki Pak nggih, kita iku kadang-kadang kebingungan golek apa? Golek panutan kok bingung. Gak usah bingung. Angger ulama kok ijik netepi ulama yang dulu, maka itu ikuti. Gak usah sing aneh-aneh. Ulama itu ulama yang lurus, sing paling wedi menyang Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada pentingnya kita belajar sirah ulama iki kok ngene.
Untuk itu kita kenapa kok dari kemarin sampai sekarang kita mengajukan sirah ulama biar jenengan itu ngertos iki lho sing ulama iku iki. Soalnya kan itu banyak ulama yang muncul ulama palsu. Ya udeng-udengan kadang-kadang, cobaan kadang-kadang, tapi maling kadang-kadang. Ya ketokane kowe ulama kan ceramah morak-marik tapi kadang-kadang ngelek-ngelek Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki naudzubillah min dzalik. Untuk itu kita ngejokno ulama iki lho sing ulama tenan niku. Biar kita tahu angger ana wong saiki kok sesuai dengan ulama-ulama yang saya sebutkan ini ikuti. Maka pada itu semoga kita bisa mengikuti jalan para ulama-ulama saleh sampai ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Dan semoga kita dikumpulkan bersama para ulama saleh fid dunya wal akhirah, dan semoga keberkahan mereka tidak diharamkan oleh Allah kepada kita sampai anak cucu kita, sampai anak-anak kita menjadi termasuk sebagian daripada mereka. Amin Allahumma amin. Ayo kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah doa ini akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma rzuqna bi kulli harfin minal qur'an halawa wa bi kulli juz'in minal qur'an jazaa. Allahumma rzuqna bil alif ulfa wa bil ba'i barakah wa bit ta'i tauba bit ta'i بالثاء ثوابا بالجيم جمالا بالحاء حكمة بالخاء خيرا بالدال دليلا بالذال ذكاء بالراء رحمة بالزاء زكاة بالسين سعادة بالشين شفاء بالصاد صدق بالضاد ضياء بالطاء طراوة بالضاء ظفرا بالعين علما بالغين غنى وبالفاء فلاحا بالكاف قربا بالكاف كرامة باللام لطفا بالميم موعظة بالنون نورا بالواو مسلات بالهاء هداية بالياء يقينا. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا قراءتنا وتجاوز عنا ما كان في تلاوة القرآن من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة عن مواضعها أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما عليه أو ريب أو شك أو سهو أو سئلهان أو تأجيل عند تلاوة القرآن أو كسل أو زرعة أو زيغ لسان أو وقف بغير وقوف أو إدغام بغير مدغام أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير ما كتبه أو اقتراب ورهبة عند آيات الرحمة وآيات العذاب. فاغفر لنا ربنا فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن العظيم وزين أخلاقنا بالقرآن العظيم ونجنا من النار بالقرآن العظيم ودخلنا في الجنة بالقرآن العظيم. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر منزا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا والخيرات كلها دليلا. فاكتبنا على التمام وارزقنا عادة بالقلب واللسان وبالخير والسعادة والبشارة من الإيمان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي المؤمنين آمين.
Dan insya Allah besok akan diadakan di Mushola Kidul, dan itu sebagai pertemuan terakhir untuk bulan Ramadan ini, dan insya Allah akan diteruskan pada bulan-bulan Ramadan di tahun-tahun yang akan datang. Dan doakan supaya kita bisa istiqomah, sehat walafiat, panjang umur semuanya, bisa menghadiri majlis-majlis khair di tempat manapun dan kapanpun insyaallah. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.